Amaizi aga gagiire kwizira omuri Rushozi Ward omuri Sheema Munisiparite, abatuura babaire batandikire kuremererwa ahabw'embeera mbi ei babaire nibarabamu kutunga amaizi. Nibaija kugadrilinga aho aho bagatimbe bagihe ahansi ekigyendererwa kye bagapampingeyo bagateeke ahaiguru kuriya kugira ngu ekyo ekyaro kyona kibone amaizi gakutandikira aha. Ekyanga kya Rushozi kitwire kiine oburemeezi butari bumwe na bumwe Kandi n'entunguuka nayo ni nkye, kwonka abeebembezi bariyo nibagyezaho kukitunguura. Ahabw'okuba Rushozi ni area eyamazire obwire bwingi eine services zitakuhika okukira munonga omu nguuto nambwenu hati arobingire yoona yagihindura na model village ahabw'okuba hari enshozi eitaka mbwenu abantu ba Rushozi really baruho. Nitukira kubonabona n'amaizi ahabw'okuba ente ahu zirikunywera ebiziba ebi zirikunyweramu naitwe niho tubaire nitutaha. ag'okunywa nangwa n'obwokuba nk'eri ishomero naryo tiryine maizi ribaire noora twine ishomero aha buseeri aha haihi abaana nabo babaire nibakira kutaha amaizi g'ebyagaana. Tukaba tubandize twatunga omugisha gw'okutunga amaizi omu Kishenyi aha irwariro kwonka eky'omugisha mubi kutwari twahika ku baabaire batimba bahika ahansi baabuganayo eibaare. Abatuura basiimire abany'ishengyero baabo ahabw'okubashakira. Kandi nyowe nimbanza kusiima Honarebo Katesh ahabw'okututeekateekaho nk'omuruka gwa Rushozi nka seeri egyo eyaitu eya Kahama. Ahabw'okuba twosire nitubonabona n'amaizi na muno muno itwe amaziba agu twine hakwija nk'enjura hataahamu emitunga, engoona. Amaizi aga gatandikirwe kutimbwa kandi nigaija kuza omu byaro byona ebiri omuri Rushozi. Gashakwa Mike Atwakiire.